Ọmọ abuké apá kejì. Ẹ káàbọ̀ padà sí Ọmọ Yorùbá TV níbi tí a ti máa ṣe àgbéyẹ̀wò sinimá tí àkọlé rẹ̀ ń jẹ́ Ọmọ Abuké. Kí a má gbàgbé pé apá kejì ní sinimá yìí parí síbi tí babaláwo ti pe ìsìnkú ọ̀run tí ó ń da Ajíbọ́lá láàmú, tí ó ti pé kí ó yọjú sí òun. Bí ìsìnkú ọ̀run yìí ṣe yọjú tí ó sì ní kí ó kọjú tí Ajíbọ́lá rí ni ó pe orúkọ rẹ̀ tí ìsìnkú ọ̀run sì paradà tí ó sì rí pòórá. Lẹ́yìn eléyìí ni babaláwo wọ inú ilé agbára rẹ̀ tí ó sì lọ pe ìsìnkú yìí padà. Bí ó sì pé ó béèrè kí ni ìdí tí ó fi ń da Ajíbọ́lá láàmú tí ó sì fi ń ba oyún inú ìyàwó rẹ̀ jẹ́. Báyìí ni ìsìnkú yìí dá lóhùn tí ó sì ní Ajíbọ́lá ṣẹ̀ òun pé òun ni ó ṣe okùnfà bí òun ṣe kú, pé ìdí nìyí tí òun fi ń dà láàmú. Babaláwo bẹ́ẹ̀ báyìí ni ó sì fún wọn pé tí òun fi lè ṣe àforíjì fún Ajíbọ́lá ni kí ó gba ọmọ òun kí ó sì tọ́jú ọmọ àti ìyá. Bó tiẹ̀ jẹ́ pé Ajíbọ́lá ò mọ̀ pé ọmọ abuké tí òun gbà sọ́dọ̀ pé ọmọ bíbí inú òun ni. Kí a sì má gbàgbé pé ìyàwó ti lé ọmọ abuké yìí jáde. Òun náà ló sì fà á tí oyún inú rẹ̀ fi bàjẹ́. Ohun tí a máa retí ní apá kejì ni pé ǹjẹ́ wọ́n rí ọmọ abuké yìí? Ṣé ọmọ abuké yìí mọ̀nà ilé padà àbí kò mọ̀nà ilé? Kí ni ìyá rẹ̀ ṣe nígbà tí ó délé? Bákan náà ṣe Ajíbọ́lá lè padà lọ bá ìyá yìí láti tọrọ ọmọ padà? Àbí ṣé ọmọ abuké yìí gbà láti tẹ̀lé Ajíbọ́lá padà lọ sí ilé nítorí ìyàwó rẹ̀ yìí? Gbogbo eléyìí ni a máa retí ní apá kejì sinimá. Bákan náà a máa retí apá kejì sinimá yìí nínú oṣù tá a wà yìí. Ó dìgbà kan náà.